In flink kâlde boppeloft, ja, in noardlike streaming, it seewetter en dan ha je de winterse buien. Buien mei snie, mei hagel en dan kin it wiet wurde en dan kin it gefaarlik wêze op de dyk. No, dy warskôgingen foar glêdens en foar snie, dy bliuwt foarlopich. Want ik tink dat wy moandei en tiisdei sels mear as fiif sintimeter snie krije. Mar lit ik begjinne mei jûn en fannacht. Noch altyd inkele winterse buien of buikes, sniebuien kin ik better sizze. Ek wol wer opklearrings. Ja, en dan friest it op de measte plakken tink ik toch wol licht. In min ien oant min fiif graden en it soe ek samar wêze kinne as it lang opklearret dat it op plakken wêr't in bytsje wiet is noch matige froast foarkomt ek. En de wyn dy jout him stadichoan wat mear del en komt út noardlike rjochtingen wei. Moarn oerdei. Ja, ek wer in kwestje fan in pear sniebuien, sniebuikes, de sinne der wol even by en de temperatueren moarn oerdei sa tusken de plus ien en de plus trije graden. En dan is it gewoan kâlder oan it wurden, dan is it in kâld karnavalswykein. En fierders de wyn, no dy komt moarn út noardlike rjochting wei en dy sil swak wêze. Uteinliks komt dy út ferskate rjochtingen wei, noard, noardwest, sa'n spultsje, mar kin ek wolris even noardoost wurde. Swak, krêft ien oant twa, dat stelt net folle foar, dus fielt it noflik oan. Dan yn de jûntiid yn de nacht noch in oantal sniebuien, buikes, mar ek kâns op matige froast. Min fjouwer, min fiif, mar miskien op plakken ek wol min seis. En snein dan, dat wurdt wer oars, in oast-súdeastewyn. No lit ik earst begjinne mei it waarbyld, de sinne derby, opklearrings, mar stadichoan in mear en mear berûne loft en letter op 'e dei it snie, snie en noch ris in kear snie. Dat jildt foaral ek foar de jûntiid en de nacht. En de wyn, krêftich, miskien wol hurd, út it easten oant súdeasten wei. We sjogge foarút, moandei betiden snie, tiisdei ris even snie en dizze dagen oerdei, no ja, temperatueren dy't krekt even boppe nul komme te lizzen. Twa, trije graden en op woansdei liket it drûch te bliuwen mei de sinne derby, mar noch altiten yn de nacht lichte froast. En sa bliuwt it toch wol winters, want it echte winterwaar mei oerdei ûnder nul sit der noch net oan te kommen. Mar we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.